Ech sinn d'Marianne vun der Ëmweltberodung an ech weisen iech haut wéi mer am Virgäertchen eng kleng Wëllblummewiss uleeën. Mir maachen dat fir den Insekten ze hëllefen, de Bommelen, de Wëllbeien, de Päiperleken, dass si eppes z'iesse fannen. Si brauche Blummen, dofir séine mir eng Blummewiss, eng kleng am Virgäertchen, mee all Meter Carré zielt. Mir brauchen net ganz vill dofir, weider näischt wéi en Heel, dee richtege Blummesom, eppes fir platt ze drécken an e bësse Sand aus der Spillkëscht, méi net. Mir sichen äis elo eng Plaz an der Sonn, dat ass dat allerwichtegst. Sou am Schied, do kënne Blummen net gutt wuessen. Wa mer dann nach eng Plaz fanne mat Steng a mat Gräsi, dat wär dat allerbescht, mee soss ass esou eng Plaz hei an der Wiss tiptop. Éier mer séinen, muss ech d'Wiss ganz ewech maachen, well elo fir hei dran einfach de Som ze streeën, dat gëtt näischt, do wiisst en net. Dat heescht, mir huelen dee klengen Heel a wa mer dann dat hei esou wëlle ewech man, da geet dat richteg schwéier. Mee do gëtt et eng besser Method, vill méi einfach. Virun engem hallwe Joer hunn ech hei Karton getässelt. Wa mer elo hei drënner kucken, do ass d'Gras dout. An dat kënne mer elo ganz einfach ewechhuelen. Dat geet elo super gutt ewech. An dat kënne mer herno op de Kompost testen. Dat hei huet mech elo keng zwou Minutte kascht. Do wou alles gutt ofgestuerwe war, do koum dat wonnerbar eraus. An hei, hei lung de Karton net fest. Hei sinn d'Saachen nach, d'Grasbüschelen nach ugewuess an do muss ee richteg, richteg, richteg fest klappen. Also stellt Iech emol vir, dat Ganzt wär esou gewiescht, da wär et mat zwou Minutten net gedoen. Dofir, déi liddereg Method ass perfekt. Déi nächst Etapp ass, de Buedem lockeren a reng man. Just e bëssen esou, net ëmgruewen, dat ass guer net néideg. Zwee, 3 Zentimeter déif. Just e bësse locker maachen. Et ass ganz wichteg, dass een dee richtege Blummesom hëlt, well d'Insekte vun hei, déi kënne mat Blummen, déi vu wäit hier kommen, net vill ufänken. Et muss ee sech net vun deene faarwege Packungen am Baumarkt ierféiere loossen, do ass oft net dat Richtegt dran. Wou een deen heiten eenheemesche Wëllblummesom kritt, dat fannt der op eiser Internetsäit ounipestiziden.lu. Mir brauche just ganz wéineg Som. Et si 4 Gramm op de Meter Carré. Fir dass een dat gutt ka séinen, fir dass een et iwwerhaapt ka séinen, dofir mësche mer dat mam Sand aus der Spillkëscht. An deen séine mer dann hei aus. Mir séinen an där Zäit, wann et reent, dat heescht vum September bis den Abrëll. De Summer ass keng gutt Zäit fir eng Blummewiss ze séinen. Elo drécke mer de Blummesom fest un de Buedem un, entweder hei mam Brietchen oder mat der Hand. Jiddereen huet doheem e Kichebriet, deen herno an d'Spullmaschinn geet. Also. Nodeems ech geséint hu brauch ech eigentlech näischt méi ze maachen. Ech brauch och net ze netzen. Wa meng Blimmercher gewuess sinn, da brauch ech och just zweemol am Joer ze méinen. Eng Kéier am Juni an eng Kéier iwwert de Wanter. Éier ech méinen, rëselen ech e bëssen drun, fir dass d'Somen op der Plaz kënne bleiwen. An déi Fläch ronderëm, wann déi grad esou versuergt gitt wéi d'Blummefläch, da breede meng Blummen sech och niewendrun aus. Wat mer elo nach brauchen, dat ass e bësse Gedold. Am éischte Joer, do blitt just d'Karblumm an d'Feierblumm. Déi aner Blummen aus eiser Mëschung, dat si mehrjähreg Planzen an déi gesinn am éischte Joer just esou kleng aus. Déi wäerten ab dem zweete Joer bléien. An eis Fläch wäert sech ëmmer erëm veränneren an herno bleiwen déi Planzen, deenen et hei gefält. An elo wënschen ech iech vill Spaass mat ärer Blummewiss.